Александр Гәниа диит, дааӡеит Очамчыра араион Маркәыл ақыҭа. Мықәтәи абжьаратә школ даналга анаҩс, иҵара иациҵеит Тҟәарчалтәи азанааҭ-техникатә ҵараиурҭаҟны. Еиуеиԥшым аамҭақәа рзы аус иуан Тҟәарчалтәи арацәаҵхырҭақәа рҿы. Уаҟа аус шиуаз дҭалеит Аҟәатәи арҵаҩратә институт аԥсуеи аурыс бызшәеи алитературеи рфакультет. Иҵара анхиркәша ашьҭахь, хышықәса аус иуан Маркәылатәи абжьаратә школ аҟны. Саша убас ҟазшьасгьы иман, нас, аҵара министрра коллегиақәа анымҩаԥыргоз ыҟамзи, абарҭ ашколқәа аҟны иангәарҭо агхақәа, ақәҿиарақәагьы иналацәажәо. Саша убас дыҟан, абри араион арҵаҩцәа ихьчуан. Ус иҳәон: уара, Аслан, абарҭ абыржәоуп ианалага, аинститут иҭақәоу ыҟоуп, абыржәы ргәы каҳажьыр, икажьны ицоит, рулаф ыҟам, рулафахәы ыҟам, абри бзиа ирбар атәы. Абас иҟаз ауаҩы иакәын. Саша ауаҩы ҳалал, ауаҩы қьиа. Александр Степан-иԥа арҵаҩы иус инаҷыданы еснагь ауаажәларратә ус далахәын. 1992 шықәсазы араион анапхгара рыӡбамҭа инақәыршәаны, иара Маркәыл ақыҭа ахадас дҟаҵан. Уаҟа ԥшьышықәса аус иуит. Анаҩс диаргеит араион ахадара аҵара ҟәша напхгаҩыс. Уаҟа аусура даналагоз, иҵарны иқәгылан аспециалистцәа разымхара азҵаара. Иара убасгьы иазхомызт абжьаратә школқәа рырҵаҩцәагьы. Ари апроблема аӡбаразы Александр Гәниа илиршаз маҷым. Аибашьра ашьҭахьтәи аамҭа уадаҩқәа раан иара илшеит ихаҭәаау аҵаратә процесс араион аҟны аиҿкаара. Араион ашкол хәыҷқәа еснагь қәҿиарала ирылахәын ареспубликаҿы имҩаԥысуаз олимпиадақәеи аспартакиадақәеи. Аибашьра ашьҭахь Саша диаргоит Очамчыра араион аҵара ҟәша аиҳабыс аамҭа цәгьа аныҟаз, акадрқәа аназымхоз. Ахныҟәгара аҭахын, аҿар ашколқәа ааныжьны рхы ныҟәыргар акәын. Иара аҵара ҟәша дызхагылазгьы аспециалистцәа ыҟаӡамызт. Саша патриот ду иакәын. Аибашьра ҳаниааи, аригьы ҳаиааиуеит ҳәа далагеит. Аматериалтә-техникатә ҭагылазаашьа шыҟаз жәдыруан. Чахык ҳәа аус анаҳуаз, Саша далагоит аԥхьаира, аҵара аҟәша аспециалистцәа адикылоит. Ирԥхашьаз ыҟоуп. Ақыҭа школқәа ҭацәуа иалагеит, арҵаҩцәа зхомызт. Саша убас патриот дуун. Аҵара министр аҟны дааины, алимитқәа ганы, Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҟны драцәажәаны, аинститут иҭаларатәы абас аҭагылазаашьа риҭон. Цәаҩала дуаҩы аамысҭашәан, аиҩызара акыр ҳаҭыр пату изақәын. Акыр шықәса аус ицзухьаз иҩызцәа ирҳәоит ишырцәыуадаҩу иара иаҳхысхьоу аамҭала ихцәажәара. Ҳара ҳаиҩызара убас иҟан. Ныҳәоума, иҟазаалакгьы аҭел дамыскәа иаԥхьа узасӡомызт, Аслан, узбаҟоу? Сычмазаҩхеит сара, сычмазаҩха, мчыбжьык лҩытәхым дамыскәа иуҵомызт. Ҽаруаҳа сацылабжьон. Ауаҩытәыҩса абзиарақәа имазарц ихәҭоу, рызегьы рҽеидкыланы Саша иҟны иҟан ҳәа уҳәар ауан. Абас иҟаз уаҩын. Александр Гәниа дыздыруаз зегьы ргәалашәараҿы даанхоит хашҭра иқәымкәа. Алиас Қорсаиа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра.